الصلاة خير من النوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца къиямасеб къочӀеялъулги, тӀаде гӀадамал рахъинариялъулги бицине буго халас хъумут. Гьединго нилъеда тӀадаб игӀтикъад рекӀел чӀей нилъер букӀине буго, къиямасеб къо чӀезе бугин абун, бачӀине бугин абун, щаклъи гьечӀого. Гьединаб игӀтикъад нилъехъ букӀине ккола. Щаклъи гьечӀогоха. Гьанже сагӀатилаги абулдеха. СагӀатила абиялъул магӀна, сагӀатила щайила къиямасеб къоде абураб, кутакалда гьеккогъоб чӀезе букӀиналъ абунила, сагӀатила абураб жо гъудеха. Гьанже сагӀатила абураб жо, сагӀатилаб жо нилъеца. ГӀараб мацӀалда жан нилъецин сагӀат буха 60 минут. ГӀараб мацӀалда жан сагӀатилаб жо цо дагьаб заманги букӀине рес буго. Нилъеца 60 минуталъ хӀалцӀабулхъо. Гьел сагӀатила абунила гьалде, гъоб гьекко гъоб чӀезе букӀиналъ. Ялъуни БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб гъоб къиямасеб къода жаниб гӀемераб батӀа-батӀа, гъоб испытаниялъ нилъее халат гъоб бугониги БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб кинабго жо цо сагӀаталъул заманалда букӀине бугил БетӀергьан Аллагьасдехъа. ГьедигӀанги расги гуро жо бугило. Гьелъ абунила гьалде сагӀатилаги къиямасеб къода. Гьанже гьаб бачӀине, кида именно, кида къиямасеб къо букӀине бугебали лъаларо БетӀергьан Аллагьасда гурони. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Жабраил малаикас аварагасухъеги вачӀун цӀехараб мехаца, къиямасеб къо кида чӀезе бугеб суал кьураб меца Жабраилас, гьелъ кьуна аварагас жаваб гъосие данде: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل», жинде цӀехолесда лъаларо гӀемер цӀехолесдаса. Аялъул магӀна, дудаги дидаги лъаларо именно гьеб кида букӀине бугебали, аварагас жаваб кьура. Гьелъул гӀаламаталги гӀемерал руго, диналъул вацал, гьеб гьелде тӀуритӀил гьабулеха. Гьеб уже гӀагарда букӀин. ТӀуритӀарал гӀемерал руго, гьезулъа бищун чӀахӀиял гӀаламаталъ гӀаламат бугоха вообще къиямасеб къо щвезе букӀин, уже щола букӀин тӀуритӀил гьабулеб Магьди имам вахъин. Дажжал вачӀин, ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, рещтӀин. Яъжуж-Маъжуж гъоб къавм бахъин, гьединго Даббатул ардила абулеб гъоб хӀайван бачӀин, жиб гӀадамазде кӀалъазе бугеб, гӀадамазул мацӀалда гьагъаб хӀайван, жинцаги абизе бугеб: «Пуланав чи, мун алжаналъул агьлу вуго, пуланав чи, мун жужахӀалъул агьлу вуго». Гьел руго бищун чӀахӀиял гӀаламатал. Гьел руго уже, гьел уже загьирлъи, уже кутакалдаго аскӀов вукӀиналъ ружуха къиямасеб къо. ГӀисинал аварагас рицун тарал, гъолъул гӀаламатал гӀемерал загьирлъарал ругоха. ГӀисин гьару чӀахӀиял, гьединго бакъ дерхьунеб рахъалъан бакъ бакки. Хадуб, нилъер гьединго игӀтикъад букӀине кколеб, рекӀел чӀей букӀине кколеб жо, БетӀергьан Аллагьас нилъ хобалда жаниса тӀаде рахъинари. Ай, рухӀги лъун, БетӀергьан Аллагьас хобалда жаниса рахъинари, хадурги ракӀари байданалда, гӀарасат байданалда. Гьеб бакӀалъ щиб гьабизе? ХӀукму гьабизе. Нилъеца гьаб дуниялалда гьабураб кинабниги жоялъухъ хӀукму гьабизе, алжаналде уна алжаналде витӀизе, жужахӀалде ккола жужахӀалде витӀизеха. Гьелъие. ТӀоцевеги, тӀоцевесевги жиндир хоб тӀаса бихъизе бугев, хобги рагьун къватӀиве вачӀине вугев нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, 70 000 малаикгун цадахъ. Кутакалда аварагасул хӀурматги гьабулаго. ТӀоцеве авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламго, тӀоцеве жинда рухӀ лъезе вугевги БетӀергьан Аллагьас тӀоцевесев тӀаде вахъинавзеха. Ва хобалда жаниса тӀоцевесев махӀшаралде, доб гӀарасат байданалде вачӀине вугевги, гьединго тӀоцевесев алжаналде лъугьине вугевги нилъер авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гӀарасат байданалде инагоха рахъинеги гьарун, инаго дуре ракӀарулаго батӀа-батӀа тайпа букӀине бугила гӀадамазул. Цо рукӀине ругила рекӀунина ругел. РекӀун нилъеда лъалаха бигьалъила ружу буго. Цо бокьараб сапаралда нилъенаго рекӀун вугев чиясда цо гӀемерго бихьуларо захӀмалъи вилълъанхъун вугев чиясда гӀадиланха. Цо къокъа букӀине бугила рекӀун унеб, гьелги рукӀине ругила муттакъунал, ай, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамалха. Цоги къокъа букӀине бугила хӀатӀада рилълъанхъун унел. Гьел рукӀине ругила жидеца цӀакъ дагь жидер лъикӀаб гӀамал бугел гӀадамалха. Цоги къокъа букӀине бугила жал гьурмада унел, гьурмадаха, хӀатӀа тӀадеги гьарун. Гьел ругила риба кванала рукӀарал гӀадамал, риба хӀалтӀизабула рукӀарал гӀадамал дуниялалда. Процентал рукӀа гъол цоги риба щиб кколеб батанигиха, бокьараб рибаялъул тайпа, гъой жаниве кколевщинав чи батӀалъи гьечӀо. Цо-цо риваяталда, цо-цо гӀалимзабаца абулаго, гьев гьурмада унев чи, гьев капурчи вугила, ине вугевха. Гьединго цо тайпа букӀине бугила маймалаказул сипаталда, сураталда рукӀунел, гьелги ругила мацӀихъаби. Маймалаказул сурат букӀине бугила гъозул, мацӀихъабазул. Цо-цо гӀалимзабаца абулаго, гьел ругила зиначагӀи, жидеца зина гьаб дуниялда гьабула рукӀарал чагӀиха. Цоги тайпа бугила жал болъназул сураталда ине ругел, ина рукӀине ругел, гьелги ругила жидеца хӀарамаб жо кванала букӀараб гӀадамал. ХӀарамаб магӀишат жидеца гьабула рукӀарал гӀадамалха. Болъназул сурат букӀине бугила гъозул. Цоги тайпа бугила жал беццал ругел. Беццал рукӀине ругел, гьелги ругила дуниялда хӀукму къотӀулеб мехалъ, хӀукму гьабулеб мехалъ, гъоб хӀукмуялда жаниб жинца гӀадиллъи хӀалтӀизабичӀеб, ай, несправедливый хӀукму жидеца гьарурал гӀадамал. Цоги рукӀине ругила гӀинкъал, мацӀ лъаларел. Гьел ругила жидерго гӀамал жидеда берцин бихьарал, жидерго гӀамал цо кутакаб жолъун бихьарал гӀадамал. Гьел рукӀине ругила гӀинкъал, мацӀ лъаларел. Цоги къокъа букӀине бугила мацӀги жидерго чӀамулаго, хӀанчӀ-хӀанчӀ мацӀги балаго ина ругелха. КӀалдисан жидер рецӀцӀги чвахула бугел. Гьелги ругила вагӀза гьабула рукӀарал дуниялда гӀадамал, ай жалго жидецаго абулеб жоялда нахърилълъунарел рукӀарал. Жидеца абулел рагӀабазе жидер гӀамал данде кколарел рукӀарал гӀадамалха. Цоги рукӀине ругила квералги хӀатӀалги къотӀарал тӀаса. Гьел ругила мадугьалзабазе жидеца дуниялалда зарал гьабурал гӀадамал, квералги хӀатӀалги тӀаса къотӀарал рукӀине ругила. Цоги бугила тайпа цӀадул хӀубиялда жал делизеги гьарун, дора рукӀине ругел. ЦӀадул хӀубиялда. Гьелги ругила гӀадамазда тӀасан ханзабахъе мацӀал гьарун хьвадулел рукӀарал гӀадамал. ГӀадамазул жо бицине ханзабахъе хьвадулел рукӀарал гӀадамалха. Гьедин рукӀине ругила гьел. Цоги цо къокъа бугила гьаб балканалда букӀунелдасаги рокьукъа махӀ жидеда букӀине бугеб. Гьелги ругила гьаб дуниялалда гьаб шагьват-лаззаталда нахъе рилълъарал, гьелда нахъе рилълъарал гӀадамал, БетӀергьан Аллагьас лъураб хӀакъ, жидее кьураб боцӀи-малалдаса гьебги кьоларел гӀадамал. Цоги къокъа бугила, жидеца гьагъаб биараб силамуялъул, бухӀил гьагъаб силамуялъул ретӀел ретӀун рукӀине ругел, гьелги ругила чӀухӀарал гӀадамал, чӀухӀи рекӀелъ ругел гӀадамал. Гьединал тайпаби рукӀине ругила махӀшаралда, хобалда жаниса рахъинарун хадусанха. ТӀадеги рахъинаризе ругила щивав чи гьеб хӀалалда, гьаб дуниялалда Аллагьасул нухдаса, нухалдаса жив нахъ чӀвала букӀараб щиб хӀал букӀун батаниги, гьагъаб гъос гьабула букӀарабха, лагъаб хӀалалда тӀадеги вахъинаризе вугила чи. Мисалалъе босанила, гьекъолев вукӀарав чи, гъодаса тавбуги гьабичӀун хварав, гьаб тӀадеги вахъинаризе вугила мехтаравлъун, мехтунха лагъаб хӀалалда. КечӀ ахӀулев вукӀарав чи, гъодаса тавбуги гьабичӀогун хварав, гьагъаб кечӀги ахӀулаго тӀаде вахъинаризе вугила. ХӀатта бачӀанила абулеб буго, гъоб гьекъолеб жо гьекъолев вукӀарав чи, гӀакълу хисаб жо гьекъолев вукӀарав чи вахъинаризе вугила тӀаде, гъоб шиша букӀине бугила гъосул горбодаги делизабун, кодоб стаканги букӀине бугила гъосул. Гьесдаги букӀине бугила рокьукъа махӀ гъоб балканалдасаги. КигӀан бищун гьаб дуниялалда щиб балканалда рокьукъа махӀ букӀун батаниги, гьагъалдасаги хъуба махӀ букӀине бугила гъосда, гьесда аскӀосан унев щинав чияс нагӀанаги кьезе бугила гьесие, доба дандчӀвараб мехалъ, махӀ бачӀараб мехалъха. Гьединан Гъоб абиги гьечӀищха: «المرء يموت على ما عاش عليه ويحشر على ما مات عليه». ГӀадан холила, гьагъаб жинца дуниялда жаниб щиб яшав-магӀишаталъул чи гъов вукӀун ватанги, гьагъаб хӀалалда холила чи. ЛъикӀаб яшав-магӀишаталда вукӀун ватани, лъикӀабха, квешалда квешаб. Гьагъаб кинаб гьагъаб хвелалда хун гъов ватаниги, гьагъадин тӀадеги вахъинавулила. Гьеб гьаниб абулеб буго. Цоги жибго нилъер, цоги нилъеда игӀтикъад нилъер букӀине кколеб жо, ва багӀсила абулеб жо. БагӀс буго, диналъул вацал, БетӀергьан Аллагьас нилъер тӀагӀун букӀараб къаркъала букӀухъе цӀидасан букӀухъе гьаби. Гъоб нилъ гъораса тӀаде рахъиназерги мехаца, гьадилан полностью букӀухъе къаркъалаги тӀаде рахъиназерго нилъ. Ай, нилъер гьаб аслияб черх, нилъ рукъараб мехаца, основной гӀадамал, гъоб ракьуца кваналелъул, хӀуралде руссуна, цохӀо гӀажбу занаб рачӀа гьалда хутӀизегӀан, рачӀа гьалдалъа щибниги лъунаро. Гьаниб нилъеда лъазе кколеб жоги буго, цинги БетӀергьан Аллагьас букӀухъе гьабураб гъоб къаркъала, гьаб нилъер тӀоцебе букӀараб гъоб къаркъала букӀин. КӀиабилеб, гъоб нилъер тӀоцебе букӀараб къаркъалалда релълъараб кӀиабилеб черх гурила БетӀергьан Аллагьас гьабулеб. Гьагъаб тӀоцебего букӀараб къаркъала бугила БетӀергьан Аллагьас нахъ буссинабулел. Гьебги нилъеда лъазе кколеб. Гьанчи гъоб ракьалъ кванай, гьеб киназего букӀунароха. Гьениса исключениялго ракьалъ кваналарги руго чурхдул. Гьел руго аварагзаби, аварагзабазул черх ракьалъ кваналаро. Рагъу байданалда шагьидлъарал шагьидзаби. Цинги Аллагьасе гӀоло как ахӀуларгел будунзаби, гӀелмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби, гьезда релълъаралгиха. Гьезул чурхдул нахъе хутӀула, ракьалъ кваналаро. Гьел чанги лъугьа-бахъинал гьечӀищха, щибниги лъугьинчӀого жаназа батараб. Хасго имам Шамил заманалда гӀемер хадур чамалеб соналъ рукӀаралги жаназаби щибниги лъугьинчӀого ратичӀищха? Гьеб хав. Гьанчи гьаб черх БетӀергьан Аллагьас букӀухъе нахъе гьаби, гьебги букӀине бугила Исрафил малаикас кӀиабилеб сур пура мехаца. КьучӀаб рагӀиялда рекъон кӀицӀул пузе бугила Исрафил малаикас сур. Гъоб лъаралъубеха. ТӀоцебесеб пуй букӀине бугила кинабниги гьаб рухӀ бугебщинаб жо хвезабизе. Гъос тӀоцебе гъоб пура мехаца, рухӀ бугебщинаб жо хвезе бугила, кӀиабилеб пуй букӀине бугила, гъоле гъоб гъозда БетӀергьан Аллагьас уже цӀидасан рукӀухъе гьаризеха. Гьаб кӀиабилеб сур пура мехаца лъезе бугила рухӀги, цинги гьал чурхдулги рукӀухъе БетӀергьан Аллагьас нахъе гьаризергилаха.